galaikino sakhare je mansak sini je Delhi sini donani program abno bo coverage khlai tongo ai sing tini Ampi blog ni ongai sing oro je phainai rok tini sing kau Tisa phainai sing sanani bagi jara mangka bini Khorang channel singpi bori bagi santai sango tai ta sing sini YTM ni president Khaikha sing je oro phaimani karon tai sing bo somoi phaikya tai baikya sok baikya tama phaikya bro bising thaka khiaba sing galaikino khas rangjak tini segrati sini je warriors rock sini orobani je sakhamia singom payong yawi taino sini je program tomorrow sing manjagi manka tai doktor tai sing bakhawo obon kaisa sing challenge nana ni nangnai sini live kunu phano free hand sing mania sing effort ma khainai sing khama loknai sakma soinai karon sini bubagrani thane obon kaisa example sing nubi tong sudu bini leadership simiya bini je sak soimani o je kotoyongoi tungsuya o phaiklai bo asik laiye singbai baksa tolawo asogoi je nangmani program rok bo manjaga phani bo singno tiduli tongo bongai bini thani sini poito tongnani nangnai sini khapa sathai sini kharak thai oroni kipli thani mahino sing joto warriors oro sing je program khaimani no abono sing lai sini janjar kamibo janjar ni kumo ora jani jaram soyo sing je mansak hangsani sing je activities khai tongmani aborokno sing awareness khainani bagai sing bakau sing obono kaisa witness sing maungnai sing challenge ma khainai je osamuno sini last fight mani azora phaya sak jora sing jotono rak dai khaba soi khasrangai sing bubagrano lobe hui sini je greater Tipra au achievement no sing a destination sobinani bagai sing lenglai yawi je mansa kam tongoi sing samrengani bagi sing bakau sing tai sing khana salsa oro jotono tongnai atari ko jotono sini Tipra ni je warriors khanero sing khanai ki phutinai sing jotono surilai phinai sing sanlai nai jate sing kham khangka thangni sobai janjar mo janjar kamiwo sing joto nongni borok bai tapu bai sing malai haina hai sini je normal sini samu jeta sing khai thero no nukungobo sing khai manani bagai na sobina bagai sing joto no tamaknani obo koimung sing nargo tai obono kaisa sing bakhawo sing mansuni mar tongnai thantro bo mahino sing proksa tai kroksano kabangma jorawo crisis bo khaimano janani nangnai na baite aborok no mahino sing kansa bakhawo sing tonai sing subalai sing nani bagai jotono sing bakhawo sing haike norok ni bisingti tini o haste ha kotoro homachangti himbo tok himnai hinjakmani o baherok le khada khaijaka abo tini sara Tiprao sini around 44 blog onkhana joto jagao no o je homsang daily khaijaka boni bagi singara communication loger nai ro sing taibo thaksang mani hambai sanamu songo borok ara tongti phano sini bakha bisingo sing borok bai laye borok mahaino je program no khanai no khai man khanai sini poito tomo tai sen media ro bisinti mahaino sen mukha je borokma jagao khaijak Ampai media personal dan intari sini kalian ini dengan sarkari ke pasu pada sini orang beliau pasu pada ini berarti orang ini kan orang jaga pasu ini berarti begini mulai tongkar orang jaga orang jotono ini Ampi blog ni kita pasu pada jadi dia ni kalau mau tahu beri selami lewat tidak boleh white ni lewat dia ni cuma tahu yang gelakan orang jaga cost dia woi mana bubagrano logina ni bagai semua orang harus belajar jotono cost mulai kena lama robot sama cost mulai tapi kalau kau kan bubagrano last cobano last fight kan ni cobano semua orang ni bubagrano kalau jotono mana ini orang jotono cost kan orang jaga salai tolai tapi no cost ni woi last ni cobawo ini baik gunji ni macam tangai kau apa Khaikha leja bubagrano logi